Kenya na ndakelande. Nani ndakelande? All the way from Githogoro Pasi. Nande all the way from Githogoro Pasi. Oro. From Githogoro Pasi. All the way from Githogoro. And Githogoro kuhana atia. People in Githogoro are fantastic. They listen to Kameme. Yes. They listen to Gazette for Kameme with Gatonye. Yes. They listen for entertainment with Kiegei. They listen for Kang'ata, Kafakanyata na Kenyatta. Yes. In the morning. Yes. They are ready to listen for us. They also listen for Gadaya, for Kata and Saimo. They are for Kameme and they stay here. We love them so much. Githogoro Pasi. What about Thogonoi Pasi? Everybody. Everybody. Yes. They Kameme. Ramu. Dumo wale. Hoi. Dogi. Gradi kore ale. Gradi rirare. No ni okageithiria engeinuka. Neregithikire. Gamara nega nekaithiria. Mugakigua mecojo. Yes. Hago isi Thogonoi gutina problem. Thogonoi twagire tukarora hamwe. Andu aku niega. Andu akwa niega. Wongone ta nguku ina ndirakwiraga. Ninaria matu. Ndiraugire kwanja nguku iyo. Wenda wega. Yes. Nguku iyo ndikaumie nja. Mundu wa rwigi. Rwigi rukaruhuritie. Yes. Na gutire mundu wa kugiriria rwigi. No kuhindi muthuri eta gwicinga rugagiriria rwigi gukona kugutire na rwigi. Haya. Yes. Boli. Chonjo kabisa. Wewe kwa utina problem. Karibu sana. Thank you. Na wagicoka wakiambata wega. Ndakiambata wega. Iradi kinyaga. Iradi kinyire tene. Irage kari kire nindi kurare mwe wa uni agithii ni aheaga lift. Agithii ndoreti. Ekiriga thaa 10. Urare mucie. Thaa 10 rari rugo. Aya kae ni mawe hapere married. Thaa 10. Aya. Na ha gukinya 10 ri. Ti undu ni undu wa kuhikania. Tiondo mucie riu ni mweru. Ti undu atiri undu wa kuhikania. Ni thaa 10 ndirakire mucie. Ndagika tundu twiri tuthatu. Tunoguo hana haria. Ni ngutariria kurathire. Yacoka ndiragikoma. Yes. Urakimetwo mukimo akiria wa muhika na ihu. Muhika na ihu ni nyeni cieho. Ni nyeni cieho. Ciendetwo muno ni muhika na rio. Nikio cietagwo guo. Alright. Nyeni ciakire kimukimo mundu igua acogaga. Kire ukuri no no gucunga. Guikaraga ni gukira. Kweoga haraka kumira kwirihura. No kwirihura uguo uthio ni undu wa heho. Oimira gutira thina ni kumira uguo hendo neguona gakari handu gutire Thogonoi kuharuruka tu negathire neguona nduthi ya ngure handu ne harurukire ethire wanjara Ngai bahati mzuri ri maithikirie ria twamuneire na wa munyamburi ndwe ni aikarite ithuku muno wameona ndona wanjara Ngai harurukite ndamuranjara Ngai rogama leo acocere tu nitijikira gataga thutha ndaka rugamie ni ngorogera mundu athia ndaivite ngithie gocera kurira kurogera ngithie goikarira oguo ri oikarira ngatheti ino ngatheti no ana ngatheti marage na ijajama ngatheti endorete ate ene ikororete hapa endorete oguo Dr. William Ruto Raila Amolo Odinga Peter Munya watura mutwe mararira kuria KICC Neither wrong bara. Either no gokimithorana na goko. Ni tondu kamuraini ka ita thiri kauga atiriri. Wajiko. Tairorere andu aya ai. Wethukio menye hari ori kamuraniga. Ndare getoero ine. Itonaniga kamuraini ka 29 kaugite atiriri. Peter Munya ni uyu urari kuria statement kwandika. Ni kandikitwo ni handikitwo mundu. Peter Munya ni urari kwandika statement. Kuria kwa DCI. Arauga atiriri. Ni ndire ndabanga. Kuraga mundu. Kuhurukia mundu. Yes. Nakio deputy ti ndurauga. Ni andu marauga. Nakio gwetwara uri. Makamugera. Ni andu maramugira. Dipinde na problem. Makandika marwa ni na makandika marwa ni bihabu yake. Utio ndona arauga. Raona ke. Nakio retwara ora uri. No kuga ni hau. Kinyai hau. Kibithora naifio. Na waigwa gwathi wotaru githoma kamwe ga 62 ri. No na andu acio me hamwe. Imagine. Matura mutwe. Maranyua thota. Kamuraini ringe ka 96 ri. Marathie mugithi.
yake Wanjikũ Wanjikũ no kimithura na guku Timugaragaza Wanjikũ no kimithura na guku ngatheti yo ina horo muingi no ndathoma ndithire page ya thutha niguo ndige ngatheti no handikitwo na ndemwa nene Ndamutigira Ngai inyua andu akameme Ndamutigira Ngai niki inyua andu akameme amen Kang'ata kuuga nawa thiu njokire kumenya yongereirwo na benjo tondu uma guku igu niki toiga ndio ni aja tonyakire no ngatheti ni yandikite tondu uma guku Thugunoi Express Thugunoi Express no ngatheti etagwo wathio atia Negothio kietiraga Negothi utaragiria makiria Ngere ko sports Negukuhe uhoro another announcement no